Wah, ses, abrak engko kon ngejoki tobat. Dan enaknya kalau puasa gini tuh pulang kerjanya agak awal tuh, kolegasi ya, cek sepi, gak begitu rame ya toh. Santai, ora ruwet nek turu wis balik kesel ruwet. Wah isine wong goblok tok isine. Emosi. Dan yang paling penting itu menunggu-nunggu THR cok. Dan salah satu impian saya itu merasakan rasanya memberi THR itu seperti apa cok.